Dami ni di batana sumurung siyan sa luhut na roha. Imana mangarap mo ti ati-ati doho pikiran mo nabi di bagansan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Shalom manginang selamat pagi. Happy Sunday. Salam sukacita. Selamat beribadah bagi Bapak Ibu Saudara-saudara yang bisa beribadah dimanapun kita hari ini bersekutu di tengah-tengah gereja Tuhan. Tetaplah bersukacita. Dan bagi yang tidak bisa beribadah entah karena situasi kondisi kehidupan sakit penyakit. Amanamin ang matuan ang sudah gugo. Tuhat totong na marorok daging ng todimuna. Amangin ang manotong martang yang hu madok maulian itu debata. Jala di minggu bolon sa darion. Tatangihon hata itu hatta tuhitang. Tersurat di 5 Musa 4 ayat 1 2 ditaba ayat 6 1 ayat sia. Soalnya mahatan itu hatta. Nuaing pe ali Israel say tangihon maaturat doho uhum akan nahupodahon tuhamu. Sibahenom muna. Asa mangulu hamu jala masuk hamu tutano sitianom munai. Na nilehon ni Jehovah debatani upumunai tuhamu. Dang jadi abbaan muna tuhata naung hutonahoni tuhamu. Jala dang jadi oruam muna siya ni. Ikon rado tamuna doa katona ni Jehovah debata munai. Naung hutonahoni tuhamu. Atong radoti jala ulahon hamu maakai ay ido gabe hapis taramuna dohot hapatasomuna diadopannya kabangso. Ia dung dibege nasida saluhut akka aturanon. Gabe dohonon nasida ma. Bangso na pistar sahali jala na patas maroha do bangso na bolonon. Ay tung tu bangso na bolod dia masongoni jonok akka debata songon Jehovah debata tay manang pigahali pehita pa jauh-jauh ibana. Ay tung di bangso na bolod dia maadong aturat doho uhum na tigor. Songon sadok patikon. Nahulehon dia dopa muna sa darion. Atong ramoti madirim jala parhamaol sidutu to dim. Asa unang lupa roham di jamita akan naung ni ida ni matam. Asa unang talus siyan roham salilik ko mangulu. Jalai kon pabotohonommu do akai tuaka anakmu do tuaka pahupum. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara mengaraduti tonan ni Jehovah. Demikian tekanan firman Tuhan hari ini sesuai dengan petunjuk almanak di tengah-tengah gereja kita HKBP. Dan epistel hari ini Matius 15 ayat 1 sampai 9. Amanamin na hinaholongan di bagansan Jesus Kristus. Todi nang pamatang memuji pasangap debata. Ya, demikian harusnya setiap orang yang mengaku percaya kepada Kristus Yesus Tuhan kita. Tadi kita sudah dengarkan bagaimana Musa mengingatkan bangsa Israel. Apa tujuan dan maksud Tuhan jika Tuhan memberikan titah perintah kepada umatnya, yaitu supaya itu menjadi kebijaksanaan hapistaran dohot hapatta somuna ninna hatani tuhata. Atau ngamanginang salah satu tujuan kita melakukan firman Tuhan adalah supaya kita memperoleh hikmat dan kebijaksanaan dalam kehidupan kita. Ay holan siyan hata ni debatado hita maboto dia na denggan doho na sodenggan. Ay holan marhiti hata ni debatado hita maboto dia napatas doho na sopatas dia napatut dohot na sopatut. Maka fungsi firman Tuhan dalam kehidupan setiap orang yang percaya adalah supaya mereka menjadi berhikmat, supaya mereka menjadi bijaksana. Nah, apakah yang dimaksud dengan bijaksana? Ahdon nadi naginwaranna marbisuk jalamat marpatas di roha mangina. Nah, tadi kami sudah katakan, todi nang pamatang memuji pasangap debata. Karena puncak dari segala hikmat dan kebijaksanaan adalah ketika kita mampu menyelaraskan jiwa dan tubuh kita dalam memuji-muji Tuhan kita. Amin.
Naik ko saur do hata tu pabahenan. Naik kon saur do pabahenan tu haporsiaon. Atong molo diguari halak na marbisuk jala na marpatas ni roha, ima akan na mangaraduti patik tona ni Jehovah. Jala na ginoaran marbisuk jala marpatas ni roha, ima na mangulahon aha na nidokna, ima na mangulahon aha na ni haporsiaon na. Amanginang, jika engkau ingin dikatakan berhikmat ya dan bijaksana, maka mari lakukanlah segala sesuatu yang kau katakan. Maka lakukanlah segala sesuatu yang kau imani. Amanginang, sekali lagi kami tekankan bahwa puncak hikmat dan kebijaksanaan adalah ketika tubuh dan jiwa kita selaras memuji-muji Tuhan. Sialanido macai koras do dipaingot si Musa bangsa Israel. Unang abbay, jala unang orui siyan na hutonahoni tuhamu ima hata ni debata. Asa gabe ima habisuhod dihamu, jala asa gabe ima hapatasod dihamu. Dungi dohonon ni jol mama, toho matahe halakon na porsia di Jesus Kristus Tuhani. Molo taulahon na tahadahon, molo taulahon na tahaporsiay. Asa unang masa dihita songon na nido ni epistel di minggu sa daryo na manginang. Dipicang Tuhan Yesus do halak parise. Ya, dibuat siyan na sinudirakon ni panurirang di padan narobi. Ya, ia pamangan ni bangsoon mamuji-mujiaw aliang gorohana daudo sianaw. Asa dang songoni akan apatas marroha. Amangin mari kita tetap menyelaraskan hati pikiran kita, jiwa dan tubuh kita. Saya selalu katakan, mari terus belajar untuk semakin menghidupi firman Tuhan. Memahami firman Tuhan dalam kehidupan kita. Nah, maka salah satu jalan kebijaksanaan dan hikmat itu adalah meneruskan ke generasi muda. Asatan dan namar bisu kita jalan namar patas ni roha manginang. Dang sakot holad dihita hata ni Tuhani. Alay tamemehod do itu sudut na oposo. Jalaido na pinaingot ni si Musa tu bangsa Israel. Ikot to na honomui tu anakmu dohot tu pahupum. Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasih oleh Tuhan kita Yesus Kristus, sering sekali kami singgung baik dalam setiap video renungan. Apakah yang sedang terjadi dalam kehidupan beriman kita saat ini? Apakah yang sedang terjadi di tengah-tengah keluarga Kristen saat ini? Kenapa banyak generasi muda gereja, remaja Naposo yang belajar sidi, mereka tidak tahu lagi melafalkan tangiang alia manami. Mereka tidak tahu lagi melafalkan pengakuan iman rasuli, ya hata hapor siautai. Dan yang lebih parahnya lagi, mereka tidak tahu lagi melafalkan patik na sapului. Ahadona masa amang inang di tonga-tonga ni parngulut ta songonak kahalak na porsea. Nasakot holad dihida do akka pangajariod di hata di tuhata. Akadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Kelanjutan iman percaya kita kepada Kristus Yesus adalah tanggung jawab kita juga kepada generasi muda Kristen. Amanginang, keberlanjutan iman percaya kita adalah tanggung jawab kita meneruskannya kepada generasi muda. Atong songonan na jut hupai ngot tami, sarocok-rocok niulom wa manginang. Mari kembalikan kebiasaan yang baik itu. 7 hari seminggu, di hari apa kita berkumpul bersama anak cucu kita. Kita bersama-sama menyanyi, memuji Tuhan. Kita sama-sama berdoa, memohon berkat Tuhan. Dan kita sama-sama membaca firman Tuhan. Apakah hanya di tanggal 1 Januari pukul 00 kita berkumpul? Apakah hanya dalam acara Natal keluarga? Amanginang, tanggung jawab kita, keluarga Kristen adalah menggumuli firman Tuhan
Yang pertama sekali adalah di tengah-tengah keluarga, bukan di gereja, bukan di sekolah. Atau nga manginang mangaraduti to na ni Jehovah. Unang masohot to mangguruhon hata nito hata. Unang masohot keluarga ta marpungu marsaor mangguruhon hata nito hata. Alay say tada dati may. Asa sao songon na ni turpuk sadarion. Gabi halak na bisuk kita jalan na patas marroha. Mangulahon na tahapor siyay. Makatahon na tahapor siyay. Jala mangulahon na taula. Unang mamasa songon na pinaingot ni Tuhan Yesus. Pamangat ta mamuji dewata. Ala yang goro hatta daw siya dewata. Dang songoni halak na bisuk jala na patas marroha. Atau nga namin na hilaholongan di bagasan Yesus Kristus. Selamat menggumuli firman Tuhan. Dimanapun kita berada, teriring salam dan doa kepada keluarga, gereja penatua kita masing-masing. Mertua doakan tumangihon hata ni debata jalan no piopsa. Diperbadiai debata si pardami mahamuga bisundinggan. Jala diramoti marohan ng pikiran muna. Yaso hasurahan sa rodi haroron ito hatta Jesus Kristus si paluay. Amen.